Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert ku Tessa Peters. Banda di gosa di tremendo menu nos ke gosa di e miho di ofertanan i ora bo paña un kombinashon di tur dos kos, bo sa bo tin un win-win opportunity. Selebrá Santa Komunion ku Tony Romas! Nan tin platonan eskisito speshal pa e okashon aki i sin lubidá nan Legendary Special ku ta on diariamente. Prome ku tur kos mi kier a gradisi tur e mamanan, Tessa abo tambe, felis dia di mama i nos kier a gradisi e grupo di mamanan ku a bin bishita nos e siman aki. Nos tabata sumamente yen, pero danki Dios tur kos a bai bon, tur hende a sali kontento, te ku nos haña nos ku asina hopi pedida ku nan kier pa nos ripiti el e bek pa Dia di Tata. Dus lokual nos ta hasiendo awor aki ta nos ta wak si nos por hasi algo for e cielo pa Dia di Tata tambe nos por ofrece tatanan algo, pasobra no lubida, hopi di nos hopi bia ta lubida e tatanan pero esei no por ta e caso. Nos tin ku duna nan tambe chèns pa bin disfrutá di nan dia. Lokual nos tin mi dilanti, esaki ta lokual nos tin pa nos special ku ta bayendo on awor aki pa nos Holy Communion, dus pa risibimentu. Nos tin masha hopi pedida di djele tambe. Bo ta haña vooraf, bo ta haña bo baked potato soup, ta hopi familiar serka nos. Despues di dje bo tin e choice nan, bo ta bai den e main course kual ta bira e. Half slab, bo quarter chicken, french fries ku bo coleslaw. I si tin hende ku no kier kome karni ni galiña, nos tin special tambe pa nan, e mahi mahi, kual ta nos konosé na Aruba komo e dorado. Esei bo ta hañ'ele ku bo broccoli, ku bo pilaf rice, anto bra ku bo saus desea banda di djele. Na final, pa komplet'ele, nos tin nos. Cheesecake ku su strawberry ku hopi hende ta bin non no ta bai sin comele. E dia di tata pa nan por fabor keda pendiente nos ta bai pone riba Facebook den corant tur caminda nan ta bai tende di djele. Tambe nos tin e legendary special ta bai on den djele. Fuera dje esei mi no ke mencione pero nos tin un surprise grandi na caminda pa Tony Romas. Esei mi kier a invita tur e tatanan di awor aki caba nan prepara bin seca nos pa nos si no tin e garoshi pa nan. Nos tin e plato di cuminda pa nan, nos ta bay prepara algo similar pa nan pa nan por gosa di djel. Tony Romas tambe tin nan loyalty program unda cu cada compra di un dollar bo ta haña un punto y si bo cera 250 punto, Bo ta risibí 25 dòler di deskuento!